Пӗр шкулта вӗреннӗ, иккӗшӗ те Чечня Республикинче ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Анат Кӗнер вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ Леонид Ильин тата Анатолий Лебедев пирки пырать. Тӑван тӑрӑхра ҫамрӑксен ячӗсем хисепре. Вӗсене халалласа кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Анат Кӗнер е Ҫӳлтикасси шкулӗ Станьялта вырнаҫнӑ. Шкула кӗрес умӗн икӗ астӑвӑм хӑми ҫакӑнса тӑрать. Пӗлӳ ҫуртӗнче Анатолий Лебедевпа Леонид Ильин паттӑрсене халалланӑ кӗтес йӗркеленӗ. Леня Ильин ячӗпе тата Анатолий Лебедев вӗсем пирӗн шкулта вӗреннӗ. Вӗсен ячӗпе эпир кашни ҫулах йӗлтӗр ӑмӑртӑвне ирттеретпӗр. Ку ӑмӑртӑва Шупашкар районӗнчи шкул ачисем кӑна мар, Муркаш районӗнчен те килеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ял ҫыннисем те хаваспах ҫак йӗлтӗр ӑмӑртӑвне килсе 70 ҫулхи ватӑсенчен пуҫласа пилӗк-ултӑ ҫулхи шӑпӑрлансем те йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Паттӑрлӑх урокӗсем, экскурсисем, астӑвӑм кунӗсем. Паттӑр ентешсене халалланӑ мероприятисем кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Асӑну хӑмине Леонид Ильинӑн тӑван килӗнче те ҫакнӑ. Леонид Ильин пирӗн ентеш. Вӑл пирӗн шкула пӗтернӗ. Эпир унпа мухтанатпӑр. Истори урокӗсенче эпир унӑн пурнӑҫӗпе паллаштаратпӑр. Вӑл тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ. Пирӗншӗн тӗслӗх. Кашни ҫул ҫуркунне эпир масар ҫине Леонид Ильин вилтӑприне пӑхма ҫӳретпӗр. Унта нумай чечексем лартатпӑр, тасататпӑр. Леонид Ильинпа эпӗ питӗ мухтанатӑп, вӑл яланах ман ӑсра. Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ халӑхра. Ачаранпах ҫирӗп кӑмӑллӑ, хаваслӑ, пулӑшма хатӗр ҫын пулса ӳсрӗ, пӗлтерет Станьялта пурӑнакан Владимир Вернов. Вӑл Леонид Ильина математика предметне вӗрентнӗ. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ача пулнӑ, йӗлкӗрсе пынӑ лайӑх паллӑсемпе. Ашшӗ-амӑшӗ те тӑрӑшнӑ уншӑн. Шкул хыҫҫӑн Владимир Верновпа Леонид Ильин туслӑ пулнӑ. Вӗсене ялта ҫул ҫукки ҫывӑхлатнӑ. Леонид Григорьевич пурӑннӑ чухне ӗҫе пурнӑҫлама май килмерӗ. Пуҫне хурсан ӑна асӑнса ҫак ҫула турӗҫ. Сӑмах вӑчӑрине малалла тӑсать Владимир Кириллович. Анат Кинер шкулӗн тепӗр мухтавлӑ ывӑлӗн Анатолий Лебедевӑн кун-ҫулӗ тата кӗскерех пулнӑ. Класс ертӳҫи пулнӑ Венера Корейкина ун пирки ыррине кӑна калать. Пирӗн класс мастерской, мастерскойпе юнашар пулнӑ. И класра мӗн те пулин тумалла, арҫын ача ӗҫне унта ҫапмалла, пукан, сӗтел юсамалла. Толя тӳрех мастерскойне чупатчӗ ыйтан анчах и инструментсем илсе килсе юсатчӗ. Вот ҫавӑ аса юлнӑ. Чечня хирӗҫ тӑрӑвӗнче пуҫ хунисен йышне Виктор Пектеев та кӗрет. Вӑл Мари Республикинче ҫуралнӑ. Пектеев Викторпа 5 ҫул пӗрле ӗҫлерӗмӗр пӗр отделта. Вӑл хӑйне питӗ уҫӑ, сӑпайлӑ, шанчӑклӑ та хастар сотрудник пек кӑтартрӗ вӑл. Виктор питӗ тӗл перетчӗ, соревнованисенче ялан пӗрремӗш вырӑнсем илетчӗ. Халь те управленинче кашни ҫул ун ячӗпе соревнованисем ирттереҫҫӗ ҫав пистолетран перессипе. Леонид Ильин, Анатолий Лебедев, Виктор Пектеев. Тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ ҫамрӑксене кашнинех паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Вӗсен ячӗсем ӗмӗрех халӑх асӗнче пулӗҫ.